Y pues bueno chicos, bienvenidos a este nuevo video en el que en este video les voy a enseñar un pack de sonidos que tiene todo incluido. Tiene memes, tiene videos MLG, tiene imágenes MLG, tiene intros MLG, tiene pues, los memes, tiene todo el pack de sonidos, claro está. Y bueno, se los vengo a compartir porque yo creo que es uno de los mejores packs que pueda haber en YouTube, porque lo tiene todo, absolutamente todo. Y bueno, se los dejo aquí, estamos aquí en la página donde se los voy a dejar acá abajo en la descripción. Y bueno, no le dan descargar con el navegador y se les va a descargar aquí. Yo no lo hago porque yo ya lo tengo. Pero bueno, ya después de que lo tengan, ya después de que lo tengan, les va a dejar un archivo WinRAR. Que a este archivo le dan extraer aquí. Pesa un 1.6 GB si no me equivoco. Pero bueno, se les va a tardar depende de su computadora. A mí me tardó un minuto en que se descomprimiera esto. Y bueno, ya después de que hagan todo esto, nos vamos a la carpeta como tal. Aquí tenemos los efectos que los vamos a escuchar. Bueno, estos no son de escuchar, estos son efectos así como para intros, se me hace algo así. Esto la verdad es que yo no lo utilizo, yo no le hago ninguna importancia. Pero bueno, si ustedes los quieren usar, aquí se los dejo. Bueno, vamos a ver el primero. Ya iba a decir otra vez escuchar así todo Toro Max. Bueno, es un efecto así como tipo Call of Duty, tipo moderno, así, unas cosas así. Bueno, casi todos son, bueno, de hecho todos esos son así. Son efectos para, no sé, videos o intros, lo que ustedes quieran. Y bueno, aquí los pueden ver con más tranquilidad porque son un buen. No les voy a enseñar todos, nada más dos o tres. Pero bueno, vamos, aquí tienen los memes. El 80% de estos son PNG. Mírenlos. Tiene de todo, como ya les dije, este pack de una vieja, ¿no es cierto? Y bueno, acá están los memingos PNG. Estos según yo todos son PNG. No he utilizado todos, pero me gustaría utilizarlos todos. Bueno, acá memes PNG. Supongo que son PNG, ¿no? Debe de decir. Bueno, este no es PNG. Y muchos de los demás sí son PNGs. Y ahí los checan tranquilamente cuando se lo descarguen. Y bueno, está chistoso. Y bueno, ya después de que ven aquí, vamos a MLG fondo. Esto sí les puedo enseñar los mejores para mí. Que creo yo va a ser veanlo. Una banana bailando, tipo porrista. Del niño porno del pulgar. Hostia. Ya, como ven ahí tienen todo el MG ya editado y todo. Baja un volumen. Como ven, está muy chido, muy chido. Esto también me gusta. Es un niño bailando. Está chido, está chido. Les voy a enseñar también un, un moreno bailando con pollo frito. Está chistoso. El Snoop Chopper. Esto es ¿cómo se llama? Es a ver, no sé, pero es obligatorio que esté Snoop Dogg aquí. Siempre va a estar Snoop Dogg con su clásica canción de Smoke With Everyday. Aquí es el mismo, pero con una cara agregada, no sé de quién sea la verdad. Y con la canción de Don't Let Me Love You, algo así, ¿cómo se llama? Y bueno, pasamos a MLG imágenes. Aquí pueden encontrar este tipo de imágenes: Bracers, el Sonic, el de Bracers, esta Doritos, esto que no sé qué sea, Fight Me FGD, Illuminati, un cigarro, MLG,
una gorra, Quizcope, un Sonic, el Shrek, carita pervertida, marihuana, así rica. Bueno, MLG intros, esto la verdad es que yo no lo utilizo mucho, pero no sé si ustedes lo pueden utilizar, pero son este tipo de intros. Esa me gustó. Vamos con la de Universal. Tashidori. Vamos a la MLG Música. Esta no se la voy a poner porque tiene copyright. Si las van a usar en uno de sus videos, les recomiendo que, bueno, deberían de poner el, el nombre de la canción para que para que los creadores chequen tu contenido y no te pongan reclamo por copyright. Eso es lo que pasa mucho, de la gente no pone eso, la información de las canciones, el nombre, también el artista. Y bueno, yo les recomiendo eso. Sonidos, los clásicos, los efectos. Aquí quitando espada. Está a ver, lo voy a reproducir todo. No se voy a enseñar todos, pero ahí están. Vale, estos son un buen, como ya les dije. Y la verdad, estos son videos extras por si ustedes los quieren. John Cena. Está chido. A las chicas de verdad nos gusta el pollo frito. Esto de los Simpsons. Les voy a enseñar. Estos son aplausos. Un chico rompe su PC. Pues no está que la rompa. El efecto de la TV. Clásico, también otro John Cena. Este es más corto. Luna de Plutón. Ya está disponible en todas las librerías de Argentina, Chile, Uruguay, Paraguay, Bolivia y Guatemala. Sé que te va a encantar. Muchas gracias. Rap de Minecraft. Bueno, este es el rap de Minecraft. Qué raro, cubitos en Minecraft. Y de la nada, en eso me encuentro un lagarto gigante. Y dije, ¿qué es eso? ¿Qué es ese lagarto gigante? Minecraft. Bueno, chicos, este es todo el pack. Espero se los descarguen. La verdad es que es uno de los más completos que he visto en todo YouTube. Y bueno, dejen su like, suscríbanse y nos vemos hasta la próxima. Adiós. Chao.